Assalamualaikum dunsanak sadonyo pamirsa Rajo Lambuang. Makan wak lai. Makan ka makan yo. Kuah ko kue nyonyo urang ah. Denai ulang tahun pamirsa Rajo Lambuang. Rajo Lambuang umua lah, iko salah ko mah. Ko ndak ampek ko doh. Ko satangah e mah, 20 sana ko mah. Pi balai, tarimo ampek ko. Deh, salamo iduik ko yo, yo lah lamo lo iduik raso pamirsa Rajo Lambuang. Ah, ka makan wak lai. Pi makan kue ko ka dimakan, bah. Yo lamak raso. Bantuak gunuang lo coklatnyo. Ko ka dipangan ko? Halo. Selamat ulang tahun, Ayah. Pemirsa Rajo Lambuang. Ah, iko nyo urang rumah ambo. Ah, ko anak nan nomor 2. Anak nan nomor 2. Ah, ma kakak ambiak. Mas kakak. Oh, iya. Mas kakaknyo ambiak. Ah, tolong pipi tu, cik nak. Ah. Eh, baca dulu. Ah, iyo. Dih. Iko anak ambo nan partamo, dan pemirsa di sana sadonyo. Pemirsa Rajo Lambuang, selamat. Ah, dulu. Kontennyo baso Minang. Ah, baso Minang lah selamat ulang tahun. Panjang umur se lah. Salamaik ulang tahun kami ucapkan. Doakan. Ambo lah. Salamaik sejahtera. Salamaik panjang umur dan bahagia. Lah, ambo lah ya, ambo lah ya. 15 Juni kini, saudara Rajo Lambuang. Pemirsa Rajo Lambuang, ah, 15 Juni. Ah, itu ulang tahun ambo. Ah, ambo, ambo ko lai. Ambo. Satu, dua, tiga. Yeay. Kita lagi. Kue hadiah mah. Hadiah, oh, iyo, hadiah lah. Mah hadiahnyo, bro. Ah. Ko hadiah dari kami bertiga. Kalau iko kan hadiahnyo lah biaso, pemirsa Rajo Lambuang. Ado yang luar biasonyo kini ko, ah. Ni, Dek. Ko, Dek. Ah, ko nyo Rajo Lambuang, ah, yang luar biasonyo. Hai, iko nan sabana. Hai, iko nyo pemirsa di sanak sadonyo. Hai, iko baru hadiah, ah, tu beko lah bukak. Ah, iko nan ka dibukak kini ko, ah. Anjak lah ko sado ko. Anjak ko. Potong kue santa. Ah, ka dikarek lo, kai? Karek lu. Eh, ko mancaliak ko lah, lah nak makan lai ko. Apo caro karek? Karek ko saketek lu, ah. Karek ko saketek lu, ah. Ah, mari ko. Ah, iyo. Oi, mantap. Ah, ciek lai. Ciek piriang, Dek. Ui, ado iko dah caro kah? Iyolah. Ma piriang kah? Ah, ah. Iyolah. Lah, Dek. Tu. Wah. Ado cuki cak singak. Iyo. Ah, ado iko makan kiro Rajo Lambuang. Ah, ni, ni, ni. Dah jaleh dah, dah, dah matah-matah jaleh dah. Ah. Siko lah ya, Stella. Ah, basuah lagi. Deh, lamak tu nak. Basuahan. Adeknyo lah ya, lai. Eh, suahan dah cilai. Ah, lah, lah tu, ah. Ya. Makan je, lai. Ayo, makan. Jangan ko, lai. Anjal kue ko, lai. Lah, selamat ulang tahun, Rajo Lambuang. Iyo, terima kasih sadonyo. Jangan ko, lai. Dadah. Ah, tinggal ko, ambiak nasi, ambiak samba. Ha. Ko nyo, ah. Ah, capeklah, malai. Ah. Ah, ko lah utang di sting, wah. Cepetai. Aning ko kini ko, ah. Wah. Taruang ijau. Ah, namo lain ko, rumah. Taruang ijau ko, ah, namo lain ka? Tak ado namo lain dah. Ah, bialah. Ni lai, makan ni lai. Deh. Goreng jariang. Ado sambal minyak tanak ke? Ma ko? Tujuah ma? Ma sendok ko? Ui, paten mah. Kecek lah sambal lado minyak tanak. Deh, sambal lado minyak tanak. Lai tahu? Sambal lado, tomat, tapi pakai minyak tanak. Ah, Kecek lah keceknyo tadi. Ayolah, kecek nah. Ah. Siro mah sanak. Makan nak ni. Ko taruang dia. Taruang matah warna hijau. Nan lamak nan sabana makan ko diparak, dikarek, diparak tu. Atau langsuang makan. Aku kini dek main di pasa sado. Bisuak kito syuting di parak lai. Yo, makan kito lai. Tadi. Dia ni lamak, nasi gangek sek. Dia baun sambalado tanak, sambalado minyak tanak. Minyak tanak tu ah. Minyak tanak ko minyak sulingan dari karambia. Ah, ndak dari sawit doh, dari karambia. Baunyo harum sanak ladonyo. Itulah sambalado ko ah. Mak. Nggak. Tambah lagi taruang. Nggak. Nasi ro. Oh, alado samba alado, minyak tanak tadi. Lamak. Kan ndak ado urang puaso ni doh, urang lah rayo. Jadi ndak manggaduah puaso dunsanak kan, urang bapuaso. Patang banyak nan protes. Mambuek video tangah urang puaso je. Taruang. Lamak taruang dek ko mah. Banyak lai tu nak. Tu pagatok ni, siro. Mana siro? Ako jengkol namo ko mah. Siro. Digoreng apo yo? Nak digoreng, diabuih. Tapi labiah siro matah. Bo nak jauah. Habis ya. Masih lain. Bengkok lah diambiak. Siro. Kue ulang tahun tadi. Bialah nak urang makan. Manih bana. Oh, salah deh, Wak. Oh, raso lamak. Siro pemirsa. Ni ah. Denai sadang ulang tahun. Bawa kamari. Di Solok, Solok. Sawaharo. Turuik mari. Basobok taruang mah. Nah. Tambah je. Nah, makan. Sibuk makan. Nah, siro. Habis je ni. Ditambah je lai. Bengkok tu ciek lai. Ya. Ya, ya. Lamak bintang. Alhamdulillah. Salasai makan buah. Semoga video ko bermanfaat untuk lambuang anda. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.